Sauria nagari batigan mai buang kapera ju sularonyo kobati kain kareta tadili ju ni kapalo kolamo entaga di korong kampung kabanya ju sansaronyo tadi bana awak ko suka kato tai pilih kayo indah ikili oleh tapi kain jahit tantang kapalonyo indah dicari-cari oleh dendang lain tersambung sajo mencari toy sadulang lain pandulang abe di Malako diulang saulang lain paulang kabai nataba lalang koe bilang tumabuyong si Erman Goyo Santi Dewi Anama lama mana menyimpu Santi ka Erman nonde udah dangakan bana usaha muda salan tumpak kawadan dia muamuri suruh ayah dan coy itu dai tumpak kawadan boyong Erman kaninyo gala manisa joco itu wana ko dipandang ala sepakat inyo badu basukan inyo kepai makan siang cuy itu wana sakutiku hari batamba tengiyu cari tampe makan lama to cari tampe nanelo di makasana ati udah biala ambona manggai cuy tulak kato sabananyo setelah sanang ati eman sanang pulo sakti dewi kaluainyo sekali kaluala badan emang kini
Duojo Santi Dewi Masuitu Maalung Upir Santi Dewi Nyuambi Oto Rancanya Lati boy nyori pakiroto Lanai Upir Santi Dewi Pintu Latabuka Laki Daka untuk Nekir Mandulu Situ Raca otorisanti lapainyo dari gaduang lapainyo dari kampusnya pai makan siang tujuannya mencari tempe nanelo pangana santia wala katauyo dana ramiro tempe nanyo cari nalangang tempe nanyo cari tempe maduyo wakato biana jale isinyo kini Maalun orang kamangunay, maalun orang kamangunyo, untuk tatari badannya man, itu kan dalam panganasang tiwana. Latibo inyo di lokasi, latibo di rumah makan, lado tampe tasadio, talata oto di situ. Oto talata ipakirnyo, nailay nyo kakakale nasi, tibulay nyo di ruang kade, duluin nyo di kurisi, ang tangan di meja. Pagkaon do masana ati, nalain pulo di santi ng takanan. Indah do parwita solita, indah do parwita solapa, tadang kanawa labaduho, asalai baduho jodae manalapai. Lekanyang sekali. Idangan layak tasir dio diangkadai coy tuwana di meja Herman Duojo Santi Dewi Masoi itu tetap sadio idangan diangkadai maalun orang makan lacukui sadonyo nantarata baru bakato Santi Dewi Yehuda makan lalaki toleda itu wana katoinyo taneman indah mamang mendawe lai yo lalinyo makbaswa tanganyo kini tando kamakan badaninyo makan nyoba dua makan neman masuk itu pulau Santi Dewi dan Santi lah makan pulau sambil makan mencari ju nalape pandangan nyodok kasih mancu itu mana Santi Dewi Aku dalam pangananyo saganting iko dawa saranca iko anak kamana kanayawa kunyampang lape kanalain memang narigela Santi malape dodai kalua indah bakatokan itu dalam pangananyo inyo lah makan tarwiyo sudah makan jo sudah minum lah selesai makan jo minum baru bakato Santi kayan mana udah sayang
jo ambo dangakan mana dambo wakato Kunyapang beko kuna taraso dalam hati udah dan diambil asi pulo itu anak katuenyo Adon tanyo kamu tanyokan bagi udah laiko uli ambo watanyo damane baru menjawab buyung Herman aku tu dia kawatanyo curai papakan bagi ambo sanang puluh dalam hati nak saju dalam pangana apa wana tujuan dia jomu kasui apa tu mata mawakatokan atau apa tu nama tanyuan bagi ambo nak sana ambo menjawab Onde udah dengarkan mana lelamu ada teraso dalam hati kini kau baru kabar Odang ade udah sabananyo Allah ko ado udah banang punyo itu natanyo diyango itu natanyo ada dari ambo Allah ko ado orang nang punyo itu tanyo dari inyo Kalau soal tantangan itu kaditanyo nan udah alun mapunyo ko indah adolo di urang nama punyo iyo lah madekan luang baru nang punyo itu jawaban dari Ehman dan itu rada nang bertanyo alaku ado udah kane hati kana ngaji alaku ado udah jatuh cinta karena ngadi itu tanyo Santi Dewi kalau tantangan itu kadi tanyo gak seorang di alun ada orang pakai udah gak seorang danamu ada orang jodoh udah kan tahu pulau jauh untung dah awak mangsa kurang taino sadu indah je sadu di udah sadu lai sadu di orang letak di bawah pabilangan ini tak baik tu de udah untuk menabui salam boleh udah biarlah udah do ambo saja wala kata nangati udah ambo darela udah kuam nyampang lape udah kanan lain darela udah duya akhirat ambo darela lah kata manang udah manang ada Pendidikan Santi Dewi dan bakato macam itu Salaji bakato itu wake udah Manyasa kadang beko badan haji Ma'alun madie badan udah kini Tumpak kabado berpapado diri ambo Amborang tidak datang dari kampung itu anak katoinyo Sado indah di sado de udah Sado lai sado de urang Entah di dalam pabilangan Kolata di bawah di pabilangan Dah boleh tak dorong-dorong bawa Pikir ada lucu itu katos Jerman Bawa pikir di api-api Sampaikan mana dia kata hati Carilah orang sapadan Kok jodoh jalin tak mungkin saja Aku itu Udah ibu madi di wadah nadi Udah ibu di raja adil
Awaranca di buli kamamili itu anak katoen pilih-pilih adik palito hati amalun manang asa kemudian selalu menyasa di kemudian cuy tuana katoinyo tumpah di diri yang begini jali sajo adik kamanyasa daka mungkin dia daka bisa sajo sedangkan dia udah kini udah tain watang di kampung sado ilah sadore inyo hujan makatut itu pulau ala kasanang tidak kandung tarina lain lagi nang kaelo sajuda wasanti wajodoh santi kare kasier manden man mahilaju onde udara ngakan mana bodang adang akato datadi homino ino manungkan udalai mahibo jorancang udare sayang jo ambo kini cuitu bana kato inyo nyampang udah mailan cokini tando na sayang do udah kang mambo lacukui saingo itu nyawa wakatu latibo kulo babali nyoka kampusnya sudah makan kanyawaye sudah minum kanyawaye rapai manduo santi manjo santi lewi dari kadai tujuh kampusnya wajah di sini ninyo wali inyo ke kampusnya hari pertama patang yo hari patang itu wali inyo di sini nampu letek dia di dekini ngatunya jalan yo hari pertama patang yo hari sepatang itu ukuran pulang nyola pulang asanti dari sekolah lah pulang inyo dari kuliah yo tunggu jo eman babali monde udara ngakan mana biar jo ambo udah pulang nasamu kita wali cuy tu anak kato enyo doto wadu cuy tu anak kato santi dewi baru wakato yang man kasanti onde di kandung santi rusak kandung repot banget salah santi cuy tu anak jauh dadang akan mana santi nambo layan do orang dia namanya lai do ada orang nanibo sementara ibu komakawan muda beko penyampang payuda risiko samoyo santi tentu tamu muda joinyo beko camelo badaninyo biarlah udah menunggu kawan muda dia
tuana katoy nyo lapko iyo dan sukjoy tu kini dia lambo walidaulu lapai santi dewi sinar tujuh rumah gadang tujuh rumah mendekandung daya urang di jalan jauh sarang kidul tibunyo di rumahnya satu tiba di rumahnya arista patang itu ayahnya pulang dari mangali tiba di rumah lawasamu tiba di rumahnya ado mandi ado ayahnya 100 santi dewi la samu dulu di ruang tamu bola tanyo di ayahnya monde nak kandung santina lai jadi kau tamui tadi tu mau yang herman kan yo kemana kan ayah tu itu tanyo di ayahnya Laya nyut katonya kini menjawab santi sinan alamu tanyo selironyo alamu tanyo lagi batin joatin nambu tanyo apa nambu tanyo ambu laiko alun udah pasangan laiko alun banang punyo kan itu tanyo wakenya Apo na jawab inyo kini nyoba ibo sajo manjawab dari dia lain sajo ambo pulo itu kato ka ambo kini kaya ambo pasan ko na jadi besu jodae man biala indah salamunyo sudah santi bekato kaya zaman denyo nyetarui ke kamarnya Lati boy kamarnya kini bagol yang santi sambil menangis takana kato joinyo tadorong mului mengabakan tumpak di badannya kini nyonya nindak menerima ba'ala untuk badan diri bolan hati santi dewi awal tadorong sayang kadaiman acudo wake awa aku pangana badan awa itu anak katoi menangisinan santi dewi yondai menangakan bana dai bodo udah wake ambo jasya ambo dah kawayo jasya ambo kamangan pangadu cuy itu anak kato santi dewi Lawai ibu santi dewi nane mana cuedo wake inyo cuy itu anak kejadian dah kuno diantang lamu tumpa di mande kanduinyo tumpa di ayah jo mandenyo labakato ayah jo mandenyo aku pangana tulai tuan tumpa di anak kadiawa anak seorang tonggak wabel yang ko nyampang kandaknya lalape ko nyampang pintanya tatagun ba'ala tuang badaninyo
Pandai-pandai Tuhan memuju kemanakan coy Tuhan kato mandenyo coy Tuhan kato rumah iyo kawake suaminya pandai-pandai lah junjungan memuju kemanakan untung konamuan pembandaninya Tuhan Madanga katoran itu hari semalam itu nak tanang pangana do mama Herman nak tanang pangana ayarin nak tanang do pangana ayah Santi Dewi gue di malam semalam tu ukuran lalu nyonak lalu kurang tidur nak bisa dibawa tidur nak tanam panganai turui ke bawali badan emang nyami oto sakutiko nyampai menuju tampe mentinggal turui tampe lai tampe izul matamu nyo di situ di jalan indah kadetong latiboy nyo mama emang latiboy dake matkini serato jobo yung izul ladudoy nyo watigo apo ng kato na nyo buka kundi nakandong yung emang Padol siko na uyong tinggal ya cara di rumah mama itu kato mama kandua iyo kawake uyong Herman makato sinan uyong Herman onde mama dangakan mana salawi mama salamuiko ambola lamu watanyo tampe tinggal ka mama manumpang ambo tinggal jo mama sampai naninda nanape ini yang mama kau lo ambo katin lain salah do mama kandu aku jawa mama kandung onde nak kandung boyong Herman ampuna mama sekali kona dulu nak jangan dibaco yolena mama la salah nama so itu tumpah di badan kami laki ni nak baru takatokan laki ni nak baru taraso maso nang tampe kawang kini la tampe man la tasadio itu anak katoinya ambo disuruh mana dimintu ambo disuruh tuma di Santi Dewi pai majakui uyong Herman pai majakui nak kandung kini biar di sini nak kita sama tinggal cuy tu anak kato mama onde mama dangakan mana kalau begini yo lawalun yang bodoh kini kanamu tumpah di badan mama kini musadona elo bekoroma di pandang manto kan mama ado warna gadi amborang bujang datang dari kampung bangano beko pandangan orang beko salah cali orang beko mama tanya ayo garam kesan se mama bukan doyu mai
kini na biala balun ko kini na waado na kana mueman daulu mina mola ko baiswa utong ko laina joy tuana katoi nyodangakan mana ladinakan ruang dangakan mana di uyang herman Wangkan kama akan dua mama nang mama ado anak gadis seorang anak orang anak orang tenggawa beliang si upis sinan si buyang sinan cari dulu jalanan elok, tu cari waktu nyona baik, itu kata izul membanakan. Kalau dibuat waktu kini memang narancak teropa, itu kata kawan eman, waktu izul masuk itu. 10 ambo tantang iko cuy tu izul bakat ko iko kini biala alun lepa ko baisut tantulayo nanamu tu nak mungkin seorang sajodoh nandi umatku samantala ambo wadu kulo samigala izul bakat tu kaniyo pulo tu napa itu anak kato itu sabananyo tu mazule itu katon sabananyo konyo ambo wao eman pindah katampe ambo kalau mau cali mapa mau pandang kalau mau cali katikonyo Katiko kini memang lo bisa untuk ko bayi ado anak ko ado besok nandiatinyo penyampang bayi besok pangananyo mungkin nyo na apa tiga joma obai kesana ngati apa itu kato sabananya wala masulam bola tarang tumadalan de ambo siang tandonyo hari tarang tandonyo bulan cari perhitungan mepakanan elok biana jalan samo jalan pergi malam itu ndak jadilah lo izul joeman si mau ta sanjo dangakan disobat sabananyo kaniko nanaga pangana ambo itu nangkato izul kaeman raja taruikan hubungan jo santi dewi pancabuin balik itu manai joy tuana katoi zul membuka panganak ka erman katoi man layo kulo nasamu pakat inyo wadu ala la kompak kaduonyo hari semalam malam itu
buran lalu nyala lalu sakalo lalu hari lasiang candonyo hari to bilang upir santi dewi dina biasonyo rajindo pai kuliah kini tasasa badan ninyo malu ninyo tukini indah kuliah donatang kana pangananyo lain padu itu pangana kay mantang ajo tuanay sakit kepalo natawado penyampang lamo bisa yodae mandak tawado sakit badan sadonyo taraso sakit samalam inawatamu yoseman kepalo sakit sekali itu wana taraso santirewi itu dalam panganan raso kali cabi arisi yang biar capek bertamu yodae man itu pangana santirewi nyoba pikir rasamu seorang notuanai Siap pulau santi pe kuliah sudah nyolamani sudah memakai wadaninya nyotari pai kuliah tiboy di kampusnya indah pangana do kana lain-lain mencari eman nyokati bo otuanai sabalun nampak watma badane mana tina lun sanang yuo lalamu nyori mamandangane mana lun tampak lapan yang cantik bakar dipandangi otuanai buwe diari siang tulah tengi candonyo hari nane mana nunyo tampak nanati dandam tawak dandam terapi kisanti yola panjang badaninya inyo lecame sekali ko nyampang rape kenal nyobeko jona lain jale kesan sei badanambo ojuan berkenalan bekonyo jona lain jale kesan se badan awak itu juga takana di santi dewi makonyo sapan yang panjang itu bana itu juga tuman takana renyoke ni came kalape kana lain nangkan wengei walun labisa kadipadoman awak letak dorong sayang bake inyo dan inyo indah oh mayo kanot tuanai
itu wari watamba tengi ju warula tampa ermantibo mago katibo badan erman santi sanang sekali Nanti sanang sekali saju di dalam kiro-kiro indah tawa dosa nangati pandangan mangato nalatang Tuhan pamenan hati nyola nyato lah inyo hati bokini tarik ke ruang inyo tarik ke kantu inyo de untung kadian ala santira itu pulau inyo la masuk kalau kalyo ala baraja inyo sinan talamu sesudah itu natibo pulau jam istirahat nak diwisai tanai satu istirahat nak kurang ini satu lebaran inyo baraja ala rapet izin de dosenyo larape izin ka dosen ini basona ninyo kamana mui kepala baru nyobari izin di dosenyo satu latibo de raker mantamano santi kini satu tamanong nyo isinan letak gai nyo sampiang erman apo nang kato erman tadi apakah bama dia santi itu katanya kini nado kita do kawan-kawan kita kapai makan le sudah ikut pemakan le dawa kaluai nak guno di rantang lamu itu do sekutiku hanya bawa mari makan eman menurut saja Balai inyo ketampe itu yo di mana inyo na nyaman makan di sini inyo labaradu katu pulau balik sendiri sudah makan sudah minum baru katu inyo kini nang ada udah sabananyo kurang lalu ambo na lalu dari lari udah badan ambo kurang makan ambo na makan barakalamu koda macam iko barakalamu ambo mananti na bisa dia lirai itu kato santi dewi sayang na bisa roda dia ikan tari mola dajak tujuan ambo kini juga udahnya ambo na datu cinto macam koana itu anak kato santi dewi mencubo ali da pandangan mato mencubo ali panganakan lain indah dosa tujuh lain indah di dalam hati tari murada sayang amboka udah itu anak kato santi dewi nane manggalangan galak manis saja konde dikan dua akan mana iko kato nang kauda kato kan paci pedoman elo pandang pedoman abe ko iyo le dalam mati ne kan wangai ko iyo lai dalam panganawana bayo wati dola santi kamama bayo wati dola kamande kan gong kato kan kamande dale Koyo itu di dalam panganan Nanambo tidak bisa do main-main Tidak bisa do untuk bermain-main Kalau yo aja kaju amburu Kuwe lamu pakai jadi kandung Katokan ke mama
ambo katokan kaya aji itu wana pasanenyo de ambo tampe bali dua di sabananyo tampe manumpang badan sansai di koe na juo adi namu ayo udah diudah indah loba je udah kama cari juonya di tempat tinggal cuy tu mana kato kasanti tato mananga kato nama itu sanang sekali hati santi sanang tarabi badani baru lagada santi lalebi sanang ngerti di dalam sajuk di dalam kiro-kiro bawali inyo ketampenyo leti boynyo di gadungnya leti boynyo di kampusnya naneman lawa itu pulonya tali ke ruang kantuinyo nanti lagaco ini galak-galak seorang indah bakawan galak ju itu anak ko dipandang tandola kanai badaninya kanai kai eman badaninya Tuhan lairan-eran kawan mamandang lairan-eran urang mencali seraru istalamu iko nama jubo santi cokini iko galain ma dipandangi itu kato kawan-kawan namanya kawan nama misi daswi kawan inyo dalam moda sesudah itu tentulah pulang orang kini pulang lainnya di kuliah pulang menuju rumah mandi datang buang sanangan kisanti ladapir kabar dari Herman ladapir keputusan dari Herman sanang sekali badaninya rasukanyo cabi hari ketibonyo di rumah rasukanyo gapai sajo rumah mandi lamu wana murian dan capek bertamu jo mandi jo ayambu jo itu wana katoinyo tukan dalam pangananyo jauhinyo berjalan kain carut panjang 9 putar di Bandung dari jauh lambe di jalan jauh sekarang kidui lati boynyo di rumahnya lati boy di rumah mandek kandung Tairan-eran mandi mamandang Bago anak ambo bakini Bago tersenyum-senyum seorang Bago alaman isajo Jo itu anak katoinyo Lahiran mandi mamandangnya Dia mandi telabiran Bana baru yang tuwi di mandinya Ondena kandung santina apo girangan tajani curai papa na bakke mande
Lacame mande mawandang barika bala mande naik tapi mande baritau itu wana kato mande mulina sanang na ati mande bulina saju kiro kiro wala kasanang dinakan nan santi dewi gala gala manisa jo onde apodo namande camekan cuy tuana kato santi usala mande camekulo padiwadan mande diri ambo sanang ambo nawakini baru lama mulai duduk di kursi bagoda duduk di kursi mandirti goma piri lampi mande kainyo kaban cape dan akan dong jalenkan wana wake mande tanam pulo ati mande onde mande dan akan banana rancak di buaya beku awambo wakato wake ayah jo mande itu tujuan ambo kabana na cape wake mande biala mande mamari tahu eko wake ayah itu anak kato mande nyo sasaan sampi di mande mande natatan lai baru wajah menjawab badan sakti onde mande dan akan mana tumpah di diri ambo kini mangkola sanang hati ambo mangkola saju kiro tumpah di badan udah tumpah di udah awak dan akan banala di mande dan akan ambo akato cuy tu mande akato inyo buwe lamu pakat ye kato inyo ya mande kan dua ngambo naninyo iyo mande kamantari tampet tiga bana lanamu enyo manarimu ambo mandekan buang itu kosak nangati ambo kini kamande mokabahan gue lemu pakat ayah jo mande itu kato sabananyo Punyampa mande wala layla layo Kobedola ape kanala ain mae Jan palape na mande kanalain Punyampang mande nyolape kanalain Anta kapasye mande badanamu Takailu wadanamu na bisa sayang dialihkan nalakasanan mande usawan mande secape kini usaukan urus secape nyobiang bonika jodae manalakasanan nekan buang mande dalam mor sesudah itu hari bertambah malam juga Kironyo babuni keturang ladang tando na orang bagumalo Lababuni batu di janjang kironyo ayah santi na hati boy
tibo satu tibo ayah sakti dewi tata sama ne mama ambian aye minum tata sama ne maidangkan aye minum satu satagu aye minum tibo sekali katori mande Onde Tuhan yang akan mana tadi kan santi pai kuliah pulang kuliah lagak manis sajo baru mau tanya ke Santi Dewi aku sabar nak karano ini tando jogala anawa tando la sana hatinya tando la suku badaninya Tuhan kaninyo la kato dua jo sierman apona jawab kato herman buela mupaka di kandung jo ayah jo mande adi jo itu pasan dari herman kironyo buyo herman tu memang inyo mencari tampil tinggalan tampil pada penampilan sekalian tetako anak tuma di kita kodape na anak kita ya babali barat pinang pulangkan ngai katampunyo cuy itu anak inyo kini boleh nak pulangkan lay pinang katampunyo cuy itu anak kato mande kandung tawayang sekali diayanyo kalau yola bayi itu adik kandung kalau bayi itu dia anak kita tak guna di malam mulai gata capekan tentang itu nak karajo ayi di paelo itu anak katoy nak tanah hati anak awak tanah kudo sesudah itu hari bertambah juga hari siang ke malam hari malam barang siang hari bilang hari sebulan puluh sudah itu malun ayah jomane Santi Dewi awak tak kaba orang barado awak tak kaba orang lain lagi mau nini dengan mama ni mau papa bisa ni mau sado sangkutan satu orang raya banyak Tuhan kabakan ini nanjo mama saratoi papa bisa katokan awala batamu jodoh awa bahwe mupakat tentang itu sanang sekali ramanya mandanganyo lawan tamu jodoh anak ambo itu anak kato mama Herman kabatu ini sarato mama iyo namanya ngambo kabayo nanurang manya lama iyo kan sajo kalau iyo karajo elo tumanang kanduange ko karajo elo di pacape kola ado jodo anak cuy itu sa ipalamu alamu yu itu anak katoinyo matanyo nini ejo mama siapo tu calon minantu kito itu kato nini mama iko
dan jodoh anak gitu ko nanti boko kurang datang dari kampung mana kemanakan kangen buang badan anggoy Banamu si Buyung Herman jadi kepala di UI ko itu anak katoinyo Menanga kato nama itu sanang tak aliran namanya Yola bayi pinta si santi itu anak kato namanya awak ketadang berkuliah dapet calon no kepala pulau di situ itu anak kodentong jali keselamat tuma badanino jali kajaji kurang sakit pandai orang begini pandai menjodohkan anak kandung juga manakan itu anaknya kini itu rancanya elok sama elok bisa membina macam itu sari dari kita nak bisa itu anak koden itu kurang banyak lawis kirana Malum nama nilai itu anak sekutiko inalamu kan dibilangkan hari bertambah-tambah Kue dia katu samalang tu Laputui mumpakat joni ni mama namanya Kurang papawisan lawakat lokan Lari tantukan hari panikanyo Dinyatukan tampe dan kini Mano gedung kadiseo Itu anak sekutiko Buat peresmian Santi Dewi Malun orang nyolai orang barado Sado bisa sado reinyo Sado mungkin sado reinyo Memang lahu Nak bunuh dirantang lamu biari bilang hari Latibo di tanggal nyotako Latibo di bulan nyotantukan Kadilan suangkan le pesta Santi Dewi Undang orang banyak di Santi Dewi Tangguang banyak kawan Santi Yola mujue badan Santi Jo kepala baru nyo pasangan nyo tuane Nampal yang mujue mande jo ayah Santi aku tando mujue nyo takot yang pantak tangwit sini madu seorang ancak seorang yang anak menantu kadunyo Paitu anaknya kini lanyo tako hari barale lanyo tako acara nyo kini Pagibadaan Santi Dewi Tumpah di badan Santi Dewi sana hati natabado natatangguang adang hati
Lah sudahnya tentukan acara pestanya, sudahnya tentukan acara waralinya, wasuri tanggalinyo tunyo warali. Lah sudah undangannya lapenyo, patuinyo undangannya undang, patuinyo sarulanyo saru, patuinyo tuwilanyo tuwi, malu ng kampo namanya, malu ninyo di kota Jakarta. Tantulah banyak kawannya kini, tetangga banyak kawannya kibung. Tetangga banyak do kawan santi, sanang hati urang memandang sanang pulau. Buari wakatunya tentu karya bui madanisul di mawizul emang tibulainya sakutiko latibo ditampe rumah mama nanemanyo ala manis sajo nato izulawa itu pulo sanangatila kawan sikut itu anak kato itu awan kayo marisiko itu kantonyo itu lesana hati si eman mamakan ruang layu rang barado namakan ruang inyo layu rang barado di malu hati dak kasana latibo inyo undangannya namanya latibo undangan kasadonyo Pakuala tibo pulo menjelaskan inyo tuk kini menikahkan yang manusia santi lanika santi joerman malun sier mandinikahkan sekali dia dapat kuat selesai sekali nyomanyi dawe kabut malun emang kanamonyo utana mo pikiran lanjut nyomanang ko utana kini di maloi nyo nakasam di mana tidak mungkin memungkinkan nak mungkin tidak kapulan nyo jawe lanyato inyo waktu lanyato inyo baru pulang karena anak mama sanganduang tuan pulang ke anak kandung inyo tumpah di badan inyo kini sana hati inyo kini saju di alam lagi Natanggola banyak le urang tibo natanggo banyak le urang natang mahalu le urang kabarale adonan tinggi adoana adonan tua adonan gai adonan mudo sebanyak-banyak anak tuh lebih banyak orang namudo dekano santi dewi orang tanamu anak kayu di hutan lekayu banyak le mulai langang orang le pulang ke rumah asyang dalam modal sudah itu orang le banyak le di pulang tinggalkan saja
Tinggalan kanduang sajo, tinggalan kontan di rumah tu. Baik tu anak ko dan etong tumpak kapal badan izukini berpikir panjang badan izul. Apa nak panganai izukini, apa nak kato banyak ke erman. O pulau setan mari aman mandi di bali babang sungai nyalo. Untung kawan yola dali, untung kami bahapu pulau. Untung ambo bahapu pulau, cuy tu kato yang ezul yo kawake sobat kali. Taranga isantinya bakato onde udah izul dangakan mana konamu udah luka wanambu Jokawanamu saja udah mau pulangkan itu anak katoinyo malakat tanggana nganti udah ada zulai dangakan mana di daizul laba budi bayi pakai ambo nama memantangan jalan pakai daiman kini daiman laman murui macam kini daiman kuda jadi milik ambo jadi ambo laba utang budi ma pakai daizul ambo udah laba budi bayi pakai ambo matuilo ambo budi bayi pakai udah biar kawan sudah tu kawan ambo laya do injo kanado pulau tanah coiko ko nyampang matamu ambo yo injo kabakan kabake injo dai Allah kesana ngati daizul ayo nawa atur di kandung itu jawabnya itu de udana sempat di kandung tak sempat gue kamarayu rayu kawan tak bisa udah itu udah sibu jo karajo tak sempat udah mananguan kawan do diri Punyampang bajodo dayo inyo punyampang lai de inyo namu kaban laki udah labing ilo udah mamandang mencali mana coy ko kini awak biasa berkawan joeman kini sieman tertentu sampai tiganya de awak baku pulo mengkotakan ada untung badan muda itu katanya itu udah akan mana tanang dah udah kini biar ambo bicara Allah kesana ngati dai zulmari suci yang dai ambo tamu dai Tambah malam juga tentu lawali izul pulang deman lah tinggal di rumahnya tinggal di rumah mama kandungnya lah pulang kandung aku
Bakola pulang kana pisang cuy tuana dan bilangkan nak uno dirantang lamu Izulawa wali pulang kini awak meyasu yang bujo eman Inilah pulang badan seorang Lama mengrasunya hati balik badan mengabarkan tumpah di badan awak kini Lah pulang inyo razinan lalamu inyo di rumahnya Satu tibo izul di rumahnya Nak dona lama dipandang cie ju Tarasu